Hello, sopite ho. Tuni jong video khat na sem kit uvin, tuni hi ahile, natoh ho, gamchen ho jong chu chom ana khongai jep utin. Ajeh chu phat seh a, hitia natoh puma, gamchen ho aboi tah a video sem a, camera choi a, kap a, sei a, toh a, bol jong chu mihem hinan chol jong um jeh in na. Hia chu tomun a chomkhat ga kihoulim ute ti hin toh a, sun ga tou toh gom a chu. Tomun content khat jong chu, ni khat beh hi nom tah in, ga kitouvin tin kihoulim in, houlim ho jong ga kibol in ti le phat um thei mong mong lou. Video i sem po po le chun i natoh toh. Hitia chu, boi sa sa kibu. Hitia chu, video ho kisem ji ji tuni tomun in ga kihou tin. Tulai tah a hi le, mi jousen jong het uvin tulai khang hi le social media khang hitan. Social media khang a hi, tulai tah a hi, ase asen nupi upa ahilou le chapang, nupi naolhang, upa naolhang chapang, gollhang chapang, nungah chapang ti thu umlouva, atamjo hi i boinau hi viral ti ho ahilou le gam le nam thu, nampi thu kiti ho na, i kisah lel louna ding ho ngen a kisah boi ding. Hitia chu hinkho man ding tia kisa boi ngen hi tauvin. Hijong chu koima kioimo thei lou hin, ajeh chu akhang poh hin. Miching mithem hon hitia internet ho, social platform ho, tampi ahin semdoh a, ahin tundoh ho hi, eihon, mi tampi hin, jat dang nam dang ho hin le phatchomna ahilou le, atamjo a kho, alhangpi a kho kitilkhouna, thil thah khat jildohna, hetlou khat hetdohna, ti ho a ha man u hin, eiho a hi le, atamjo hi le tomun a, suhthengna, thehthengna, vauthengna na ti ho. Chu, muthengna kiti ho, atheng ngen, atheng ngen, ahivang theng thei mong mong lou, tuni geiya hi na. Social media in man uva pat na. Suhthengna ngen ahivang a, theng thei lou iti le theng diam gei talou na. Tulai a chu ahile social platform ho, mi jouse tabang in, ami takip tabang in man u hitan, ga sei ding a chu eiho ga man ho chu, YouTube, MeTube kiti ho na, Instagram, Kilogram, Facebook, Nosebook, Ibook, Lbook. Chu ho geiya jong chu amang jong chu i um diu hin. Chu ho i man nau hi ga vet na ahile, chapang, neocha cha ho ga ti di, ei jong chu chapang kihi nan hijong le na, ei noi langa ho. Koiman jong anganse hilou, atoh atham ding jong don louva, phone ve le le a, ipi ham khat hung viral le, camera on a, ahilou le video record ding bol pai a, suhthengna nei pai, ahilou le aminsetna khat boldoh, seidoh, video khat, clip ham khat amu jong le, tahdoh loi chel ding, seidoh loi chel ding, hitabang ho a chu kitetna, competition dan a imo neidoh u hita. Ajeh chu, amasa ding i kichu u hin. Eima a kona idea imacha bol nomna lungthim um talou. Thase bet buna, touna ham khat, lupna ham khat na kijamse deh duh a, phone a vet vet le ipi ham khat amu le, kipatdoh gang chel a, chu hi, akimu e, ka video a kasei ding ahilou le chu hi, ka post ding ti ho, athethang masa ding kichu. Chu ho hi, i ga sei a ahile, koima jangpel a personal a ngoh tumna ahilou le, seisetna demna chu ahipon, alhangpi a eiho i society i chepi khat u ahitan chu hi, i vetna ahi, ahile. Aphunje jong umlou, mi chunga chu i kinna jong umlou. Khat tou chu aphun a hung le na kinna kahim na kiti ho. Chu ho chu jah sanga chu tia koiman mi kiphoh to, kihil to thei a ki umlou hitan. Social media khang chu mi aching athem ho chun manchah phatah dinga chu asem u hinai hijong le. Amang chapa, amang chanu in kipu ji ahin. Iti lamdol a loi le gol semna a kaman diham ahilou le, thil hetbena a kaman diham ahilou le, keiya kona kahetna ho hi min ajildoh theina dinga kapeh son diham, kahil son diham tia chu idea sel aphalam pa chu iman a hiti chu, i kankhom teng ahile chun aga chu ei dinga jong, mi dinga jong nikhat le hung phachom hin. Chu chu social media mandan ho phatchomna chule eima eima toh kiboipi ding na. Eima eima toh kiboipi ding chu, tua isei bang uva viral ham, minsetna ham, ipi ham khat aum a ahile, tomun a nomtah a mi video vetlhi le chan le, i phat suhmang pa. Hichi i nei pa chu ahile, thaset lungthim ahilou le, tahsa a dinga jong, thajol cheh cheh na lungthim jong iti sei ham khantou machalna um theilou. Eima talent eia kona i het ho, i bol theina ho jong chu kimansah cheh cheh thei, eia kona gamla ei chun kidalhah cheh cheh thei. Mihem khat hina a chu mihem chun ei hile koi hile, talent bol theina, sah theina, sei theina, toh theina, themkhat chu anei teitei. Asa theilou jong chun sei theina khat anei. Asei theilou jong chun toh theina khat anei. Atong theilou jong chun, athu umdan khat a chu, mi advice ti ding ham, hiti chun bol le chun phat hi ti a, phatchomna lang tah a, mi ahoi apha hil thei khat jong mihem chu um e. Chi talent chu kinei soh kei, chi akhangpoh te dungjuia chu social media khanga chu imanchah ahile, hichi chu eiho a dinga khantou machalna hung hi ti. Ajeh chu tekah na in ga kisei le kei jong guitar ho kathanop lai tah a katum ji, kamau ji le aki ho chu kaha het ji lou hi. Hilai a chu ding, hilai a hiti hi ding, minor hi ding, ipi ipi ti ho chu kahet ji lou, kakoma kaloi khat hi tou. Guitar kiti jong atum thei lou, la jong asah thei lou, ahivanga chu. Chilai chun aphah tenga ahile, hichea chun chu in ati a, aki ho, a minor ho, ipi ho chu eiseipeh ji. Ahivanga aman atum thei lou, hichi tabang khat chu um hi mihem chu, kibang lou hin na, alunga he a podoh thei lou ti khat jong um in, hichi aphachom pa chu, ikipeh to ahi teng le, khat dinga jong kipana, khat dinga jong khantou machalna hin. Social media khang ho masang chu ga kisei ahile, chapang cha kijong le, neo khat khat na kilap hi jeh chun na, tulai a camera ho, athum dan khat a phone ho choi le, nop nop na a photo shoot ho jong kipost thei, selfie ho jong kah bol le, back camera ho dei dei na kikah le ti la chu chuti lou. Camera roll la ho hin, chi ho anei nei ho sa kingai a, kingaisang hi. Kum hei dung ahilou le, kin le dong dung um jong le, kikou kou thu a, keiho in kou ni hung la vo, kei ni hung kah mu. Lim an lah ding jong le, chi camera roll khang lai chu ga kisei le, ahe ho chun ahe doh diu ahi. Tulai a khanga um ho chun, ahelou jong um mai thei, anui u jong ja mai thei hin. Tilai a chu camera roll khanga chu, lim ihung kilah got a in kap got le. Ready an ti a pat a khu, ihaina hu jouse, hui jouse hi, langa hi ti hi, i oi a kona hi, hin kila to a, i dih ma hi, kikhol den. Ready an ti a pat a hi, kihai lou a hitai. Sas nai le nai na, kihai talou. Lai kikoi, ready, one, two, three, cherek an ti le, chomkhat jou le, phat a chu ti le. Kiti a, ihaina hu lai a, i dih ma, i khol sese chu, hut khat na hin kiha lha, hin kilha doh hin. Neo khat khat chung lang na kiphaman dih chet ji, ajeh chu hai lou a ki um. Ihaina hu, ilha doh jong um lou, ilah lut jong um talou, abon chakei a chu i op phang ha kikhol a. Ready, one, two, three. Chule kipost dan ho sa dang tum jong um lou, pasal a dih dih chu. Ti hi ki um jing. I op kiji a, kiji jang pet. Smile ati jong le, ki smile thei lou na. Ajeh chu iti le hung vah ding ham. Iti le an meh pil ding ham. Ti i deh pang kha a kinung tah lhuh ding. Kikol doh ding, kibahsah jing, iti sei ding ham khat a khu. Akicha tabang a khu ki um ji. A flash ahung vah le chun kiking jot. I lung jong lhai jep kit. A flash ahung vah a, athao mei khu na. A light ho ahung vah le. Numei ho a cha dang um kit lou. Akipost dan u cha dang behseh jong um lou, normal ti ding ham. Cha ga bol nge na khatvei numei ho a chu. Numei ho a cha dang um lou ti a khut a ga kit uva. Hiti khu. Ti chu hilou le. Hiti ham khat a. Numei ho a chu hiti chu hi jing e. A khut a ga kit uva, a kiang khat lang lang sagol kiang khai ti ding ham na, a ga khai doh u le hi jing. Chule a ga dil suh uva, a khup khat lang ga masat sa a, iti ham khat a kilhep thim deh doh a ho ga toh u le. Kipost dan position chu ni ham bou ni. Pasal a chu hile opposite toh. Hoilang ham khat ga vet na, kihet mo sah post ti ding ham. Chi bou khu in, chu ho chu camera roll khang lai ti ho thu i ga sei u hin. Tulai a i ga vet ji a hile. Sei bang uva chu social media ho i man nauva hi, eima video i sem dinga ahijong le, thil i jih dinga ahijong le, eiman i talent, i lungthim a kona hung doh pa, original, eima hina pa chu podoh got ding. Ajeh chu, eimite hi, athengpet a, eiho society hi i vetna ahile, mi tampi hin a talent ahilou le, abol theina, asei theina, atoh theina pa hi, akihet mo sah ti ding ham, akiman sah ti ding ham, ti hi tam a tam. Ajeh chu eiho chu, eibol theina, ei talent a che sanga, mi tamtah chena lang pa, mi tamna lang joh a che ding pa joh chu i thao nom e. Ajeh chu amasanga future di pa, i lhunna di pa chu, mi toh ga kilhung khom thei lou hi. Ajeh chu mi tampin abol khat chu, video hen lang thusei la sah hen lang kibol jong le, ama a talent nei pa lhunna chan chu ga kilhung da le lamkah a ei kiboi ding, kisih ding, i phat jouse le na kimangchai ta, kinungle a kithah, eima talent a kithah pat ding la, kingapcha talou ding na chi khat chu mai chi a chu mi tamna lang langa che di hilou. Eima talent pa le bol theina lang pa chu i chang hi jong le i che a hile i lolhin ding. Chuteng le chun langa mi tamna lang pa ho sese chun ei in vet theina diu. Nikhat le ei in mu theina diu. O ama a talent abol a chepi a, hidoh ta ho ati thei ding pa joh a chu hi got ti hin na. Tua hi eiho a hi atamjo hin, kasei banga chu amalanga talent neilou bol theina, kiti neilou hel chu mihem chu koima umlou. Bol theina khat chu kinei soh kei hi a chu video ho jong, nam thu ho jong, viral thu ho, mi minsetna ho jong, asei ding dol, asutheng ding dol, atheh theng ding dol, amut theng ding dol, avei theng ding dol in na. Chu ho chu kiboipi nante. In kiboipi ding pa chu eima talent le, hiche hi ken ipi bol leng pha dem, ti chu ikigel cheh a, hiche chu asei toh, ana toh toh, theory, practical ikop peh a, hiti a chu iche a, hiti nga hile. Hiche chu mi jousen nan jong ken jong kabol a, ibon cheh kei uva chu idinmun, adol cheh a chu, ihi nauva chu, thusei lasah ho ibol uva, hiting le chun. Khantouna kiti chu na, achama hung um ding, hung kikankhom ding, hung pilhing ding, chuting le chun. Khosung, namsung ho jong ichan iam khat a khantouna hung um ding ahi. Tua chu, eihon, inop nop isei uva, social media khang hi iti mana chu. Imu imang jouse isei a, tou muna kiphilmat dehduh a, aphun toh, midem toh, seiset toh, suhthengna toh, ti ho bol bol chu phat mansah tina ahi bouve. Phat mansah chule, hinkho a het ding khat chu lupmun tou muna, thil nga, thusei lasah bol kiti hi, aga tuilou hoilou hel ahi, aga umlou hel ahi, atheng pen a sei ding a. Aga um jongle, tuilou du jong kidu lou. Eima tah in thil khat hi kiham bol a, ichepi a, ibol a, boi lheh jongle, hiche chu ol tah in kimachal ding jongle, ilhun ni teng le chun, aga jong tui a, chule ikipana jong chamkim jou e. Hiche a chu tulai, social media khang, hiche hi ivetna jouse a kimu e. Thil aphachom ding, ahoi ding, aphachom ding, ihet lou khat. Ka kijil ding tia YouTube ho banga search ibol jongle, kol ho ngen a, kol le vai ho ngen a hung doh hi. Eiho a chu, ipi ham khat, viral ham minsetna ham ahilou le, ipi ham khat iga suhthengna tin ga type le chun, suhthengna chu hung kigol lha jeng ding, hung kigol dim jeng ding hi clarification kiti, suhthengna kiti ho viral video, kinah, kidem, kioimo, kiti ho chu na, eiho a chu, atamjo a chu search ibol le chu ho chu hung lengdoh. Ibol lou jongle, YouTube hom ho, apps ho, ipi ho, Facebook ho, ilut jongle, imasanga chu kigol dim jeng hi. Ijat mi ipao ahi jeh a chu ga kisim kit tei ji na, kimoh dalhah thei ji lou chi khat chu um ahi. Hijongle chu ho chu khantou machalna ahipon social media mandan pa hi, mi jong tohkhah lou ding, tohkhah lou ding kati pa chu, mi chung thu a ga kikum a, gamtin sea mi toh kinah kisau boi, ikin na lou a pao a, thusei lasah bol lou ding. Eiman ibol pa, ahilou le i talent pa chu, koi ding, post ding, upload ding, video hile, thu hile, lim hile, koi ding. Hiche chu min avetna, ave nom hon, a like na, a subscribe ma, comments ho aga bol a, hiche chu ahile chun, hiche chu eia dinga jong chu apha pen, mi jong kitong kha lou, ti ding hi jeng in na. Tia chu, i thaset lou diu ahi, eimite hi shortcut i hol behseh diu in, thaset kiti hi lolhinna dinga galmi ti ding ham, melma ti ding hi jeng in, hiche a hi shortcut hol ahilou le, thaset kiti ho hi i bol a ahile, minsetna jong, jum le jachatna jong, i kikum louna di dol a, i kikum, i sei di dol, i sei lou a hijongle, nikhat le chun kihung boi thei ahi ti chu kimelchih ding. Smartphone i nei a, camera hi thei a, recording i bol thei man a chu, thu le la mo sei sei a, a viral jouse a, chung thu a jong kikum kum a, mo eo, mo eo lou ding. Mihem khat hi a social platform i man tah le, i toh i tham hile, mistri hijongle, i mistri natoh a chu, i talent chu vetsah ding, lou bol mi hijongle, na, hiche chu vetsah ding. Bol ding chu i toh pa chu hiche, a content pa chu athupi pen ahin na, content neilouva, chop bel bul a, Facebook, WhatsApp sun le jan a, hoi le le a, chan le le a, lahdoh thei thei lahdoh a, eima idea le lungthim jouse mansah jing kiti chu, amang chu eima nikhat le kihung hi thotho ding ahi. Hia chu, social media platform ho a jong hi, thil aphachom ahilou le, talent bol kiti ho, tech channel in um kham kham ho hen lang, phatchomna di ho jong le chu hi kitoh sot to diu. Akan lou ding, kinah, kisau, kiboi, kidem, kioimona di ho vang hi, khangthah hon ibol talou diu tilou le, eiho noiya chapang icha inao te ho khoh cheh a hung um kit diu hijeh in na ching thei utin, tua pat in apha pha ahoi hoi kiseipeh to utin, video content jong eima tah original ho in own in kisem utin, pontho tah in pan lau ti ti chu. Tuni chomkhat iga kihoulim u hin tin, hitabanga ga nomtah a ga touva houlimna phat chu kamu ji lou jeh a chu, tuni chu sun tou tagop ma chu kan bol mong mong hi. Nidang phat dang le vang chun atoh toh, asei toh, avetsah thum kop jing diu ahi, idam u le damsel cheh tauvin, Pathen in damna hinkho in eipui jing uvin tin, video ban teng le kimuto kit taute.